Nisimengba sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Ia pringni bakoba na·simangna adita koborrangko ra·baha, na·simang bon·e knae ra·angpachina. Skanggipa koborara ong·aha Meghalaya aro Assam border issues dara a·doko gimik gimang dam 12-rang gnang. Ia dam 12-rangon problemrang gnang, issuesrang gnang. Iade chingni a·sa, iade chingni a·sa inenba Assam ba Meghalayani manderangba kanggrikanirang gnang. Ia problem ong·gipa dam 12-oni dam dokrangko da·o dingtangmancha solve ka·na gita Meghalaya a·dokni sorkari aro Assam a·dokni sorkarirang meli nangrimenba kamko ka·enga. Dake kamko ka·engon ia kamrangko, ia dam dok biaprangni kamrangko ka·ani matchotani ja·manode ge·gipin dam dok biaprangkoba kam ka·na gita a·bachengskanggen inenba me·jasalni bako Deputy Chief Minister Prestone Tynsong parakatanirangko dakangaha inenba koboro parakataha. Da·o dam dok kam ka·enggipa biaprangara ong·aha uan Tarabari, Gijang, Hahim, Boklapara, Khanapara, Pilangkata aro Ratacherarang ong·a. Ia dam dok biaprangara Meghalaya a·dokni uan dingtang dingtang dam gittam district-rangoni ong·a. West Khasi Hills, Ri Bhoi District aro East Jaintia Hills district-rango ong·a. Uandake Assam chipakara Cachar District, Kamrup District aro Kamrup Metropolitan District-rango ong·a. Ia dam dok biaprangko da·o dingtangmancha kam ka·enga, kam ka·enba regional committee-rangko songenba damgni regional, ge·gni regional committee-rangde report-rangko submit ka·manaha, da·o ge·sa regional committee gnang, uamang report-rangko submit ka·kuja. Ia dam dok biaprangko solve ka·ani ja·manode ge·gipin dam dok biaprangko solve ka·angskagen, mikkang bilsionide a·bachengna gita man·genok inenba ua parakatangaha. Tongminggipin koborona re·baskana. KSU dolni adita dilgiparangko so·otna am·enga. Aro iani bidingo police-rangba ma·sienba kamrangko ka·enga. Jemangan KSU dilgiparangko so·ote galna gita miksongengachim, uandakgipa manderangko police-rangba sandiani kamrangko ka·enga inenba saoba uina man·kijagipa mande chitti kingsako seenba KSU office-ona watataha. Iani bidingo me·jasalni bako KSU-rang ian kobor ra·timgiparangna parakataha inenba koboro parakataha. Ua chittio seani gitade indake ong·a. Saoba manderang KSU-ni dilgiparangko ba KSU-ni member-rangko so·otna gita miksongani gnang. Iako ia chitti seatgipa mandeni KSU-ni leader-rangna ba KSU-rangna uiatanide ian uni KSU-rangna simsakani ba kenchakani giminsa ong·a. Ua chittio ua an·tangni bimungkode sejaha, indiba ua saksa a·doko kam ka·gipa ong·a inenba ua an·tangko uiataha. Iani bidingo police-rang ma·sienba me·ja re·anggipa December-ni 11 tarikonin ia manderangko jemangan so·otna gita miksongengachim, uamangko rim·na gita kamko ka·enga inenba ua uiatjolaniko dakaha aro mikrakanikoba dakatjolaha je KSU-ni dilgiparang KSU-rang simsakbo, ia chittiko chone ra·nabe dal·e ra·bo inenba ua mikrakatanirangko dakangaha. Da·ode KSU-rangba ia chittiara seatgipaora kakket ong·bebeama ong·ja iani gimin sandianiko dakgen aro ia chittini bidingo uamang dal·e ra·gen inenba parakataniko dakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. South Garo Hills District-ni Maheskolani GSU-rang uan Upper Nekora aro Upper Pasgaon song damgnio ge·gni Jio mobile tower-rang gnang. Indake ong·enchim ong·oba uarangara functional ong·ja, kaman ka·ja, ua tower-rangko watan dongkuja. Ianina ia GSU-rangara maiko daka, Tura Armailni Reliance Jio company-ni uan manager-na dingtangmancha didianiko, mol·molaniko on·ataha, ia Jio tower damgniko name dake functional ka·atbojok ba watbojok, jedakode songni manderangna namgni ong·gen inenba mol·molataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Indo-Bangladesh sima arigipa uan Kalaichar border outpost-ni ning·ogipa biapo ma·sina man·kijagipa dengue dakgipa manderang roramenga. Iako December-ni 9 tariko nikaha inenba BSF-rang ba BSF sipairang South West Garo Hills-ni uan Kalaicharo donggipa Commander Arun Kumar Singh-na complain ka·doangaha inenba koboro parakataha. Ua dengue dakgipa manderangko nikon BSF sipairangara uamangko rikachim, Rikora uamangara India a·songni uan Bolonggre songona katnapaha aro saobarangara Bangladesh a·songni uan Maknachar songchi katnangskaha aro indake uamang jokangaha. Aro ua border-ni dingtangmancha fencing-rang donga, uarangko ratanirangko nika aro tube-rangko nosto ka·e galanirangkoba uamang nikna gita man·aha. Uano dengue dakgipa manderang donga inenba complain ka·dongaha inenba kobor parataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Assam a·dokni uan Guwahati songjinmao mejal salni bako saksa panteara saksa me·chikna an·tangni ka·saaniko parakachim, parakora ua me·chikara uko jechakaha, ra·chakjaha uni ka·saako. Ianina ua panteara ka·o nangaha, suk ong·jaha, duk ong·enba ua ate ra·enba ua me·chikko so·otaha inenba kobor parakataha. Koborni gitade indake ong·a, ua panteara ru·uta sal somoirangonin, ru·uta bilsirangonin ua me·trana an·tangni ka·saaniko parakjringengachim. Indake ong·oba ua me·trara ua panteko salantian jringjringan jechakaniko dakaia. Indake mejal salni bakoba uko jechakaha, ina ua ka·o nangaha, chakna man·jaha aro ate ra·enba garioniko salongkatenba me·chikko ua me·chikni ma·gipani mikkangon den·enba so·otaha aro so·otani ja·mano ua kataha inenba kobor parakata. Da·ode police-rang ua mandeko, pante jeni bimingkon ia Sanjay Lalung inenba minga, uko sandienga inenba kobor parakataha. Ua so·ota man·gipa me·chikni bimingko Marami Tandi inenba mingachim. Da·o minggipin koborona re·baskana. Nagaland a·dokni Mon district-o me·ja re·anggipa December 4 aro 5 tarikrango Indian Army-rang Konyak jatni civilian, jemangan civilian-rang ong·a, uamang sak 14 manderangko so·ote galahachim. Ianina da·al salni bako Konyak community-rang uan Mon district-o gimikon da·al salni bako uan protest ka·na gita am·enga ba aro konta 10-na ban ka·ataha ba bandh ka·ataha inenba kobor parakataha. Da·al salni bako uan pringni 6 bajioni uan attamni 4 bajiona tom·tomenba ia bandh ka·anirangko dakanggenok aro minggipinara ong·aha uan ia tom·tomenba re·jomaniko dakanggen inenba kobor parakataha. Da·o minggipin ba ia pringni bon·gipa koborko knae ra·angskana. Ian a·doko Christmas celebration-ko dakanio maming SOPs-rangko, protocols-rangko on·jachina gita a·dokni BJP leader jeni bimingkon Rocky Hack inenba minga, ua a·dok sorkario agananiko dakangaha. Maina a·dok sorkariara Christmas ia festival-ni somoio carols-rangko dakna gita on·jaenga aro Christmas rally-rangko dakna gita beng·engachim. Iako dakbajachina ian festive season ong·a. Ian Christmas carols-rangko dakchina gita on·aichina aro Christmas rally-rangkoba dakchina gita permission-ko on·china gita ua sorkario mol·molaniko dakangaha ba agananiko dakangaha. Maina batanggimin salrangode Shillongo je Cherry Blossom Festival-kode COVID-19 sabisina kengni ong·genchim ong·oba manina gita on·aiaha. Indiba ia Christmas festive-o maini gimin dake SOPs-rangko, protocols-rangko on·enga? Iako ra·galbo ba dakgipa niamrangko on·jachina gita ua sorkariko agananiko dakangaha. Ia pringni koborrangde ianon matchotaha, nisoanina na·simang sakantikon mitela.